Bisa ngirim lagi. Ya suka somai baso yoga, namun sakurata dompetlah ono jembatan limo. Aduh palunya gede-gede, kokorono. Jepang mana ya, segala tukang somai janda berkumpul. Ulah Jepang segala janda. Janda mah nggak di Jepang, di sini ada cari banyak. Lah, namanya jatuh corona komo. Pilih aja. Pulang dari tanah suci. Mungkin laki-laki harus dermawan di malam hari. Menawan hati. Oh Mary, oh Mary, oh Mary, oh Mary, oh Mary, oh Mary, Mer, ajarin abang ngaji apa, Mer? Hah? Emang lu belum bisa ngaji? Belum atam, belum atam, belum atam. Hah? Atam? Hah? Yang sendiri. Ah, yang banyak belum? Ah, iya tuh. Gua belum ngomong kayak mepet nih. Abi buat tembak lo. Iya, Bang. Iya. Oh, gua suruh jagain lilin. Jagain lilin. Iya. Bener. Yang banyak belum. Nah, iya. Gua kalau mau lilinnya goyang, lilinnya goyang, Oh. gua diemin aja, gua kagak tiup. Lah, tiup. Iya. Ya saya. Iya, biar lu digebukin sama pesantren lo. Yang halal cari duit. Oh, yang halal, Bang, ya. Iya, biar ada sedikit bisa jadi daging. Bener. Iya. Biar sedikit jadi daging. Iya. Nggak tulang. Hah? Nggak tulang. Jadi daging. Jadi daging ya? Jadi kagak merosot begitu aja. Oh, gitu. Oh, iya, jadi dapat duit banyak. Ah. Kagak halal. Begitu lu makan nyelonong aja Nyelonong langsung. Aja tuh. Iya. Pulang-pulang kira-kira 2 tahun sakit. Nyelonong jadi gituan. Oh gitu. Oh. Iya. Perut. Ya. Iya, mau lu jadi gituan? Ogah. Ya. Ya mah, lu masa berani lu sama gituan? Sama gituan. Sama gituan berani lu? Gua emang nggak takut. Hah? Nggak takut. Nggak takut. Nggak takut sama digituan. Ah, gituan nggak takut. Takut digitu-gituan. Adi, Jojo, Iya. dua suku kata. Anya. Ya, kalau gua nih, Oh ya, kalau Bang Andi. Gua juga dua Andi, Andi. Sueb. Sueb. Iya. Nah, kalau Dua Anya. suku kata. Lu dulu. Oh, saya. Iya. Perkenalkan dulu. Gua dulu. Oh iya. Gua dulu, lu dulu nih. Nah, abang dulu dah. Gua dulu. Iya. Anya, Andi, A. Tuh, Andinya. Andi. Bunga. Bunga. Iya. Anya, Andi, Bunga. Bunga. Iya. Sueb. Sueb warnanya merah, bunga mawar warnanya Waduh, merah. cakep Tuh. dah pilihan saya Nah, ini. lu Adi. Adi. Ah, sama bunga. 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 Iya. Bunga berarti bagus tuh ya. Iya. Terserah. Terus Jojon. Jojon. Sungai. Sungai. Iya. Bunga sungai. Iya, jadi Adi Jojon bunga sungai yang Bunga. warnanya kuning. Tuh. Ngambang aja Adi dia. Jojon yang bunganya sungai kuning. Ya bunga sungai, Bunga warnanya sungai. Kuning. Yang dikali-kali. Iya. Dua suku kata. Dua suku kata ya? Jadi orang tua namain anak jangan sembarang. Jangan sembarang. Iya. Ada tanggal-tanggalnya. Ada kata-kata itu nggak sembarangan. Nggak sembarangan. Iya. Umpamanya Iya. Mian. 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 Ah, Mian. Mian. Ah. Gimana tuh? Wah. Berarti ada 5. Oh, dia buntingnya apa pengen makan mie itu. Oh gitu. Sama Bang Maan ya. Iya. Iya, bener. Nih, ini ada lagu. Mudah-mudahan kita di mari ya. Nih kita berdua nih. Wah, Bang Andi Sueb sama Adi Jojon jadi host. Wah, kita perkenalkan Iya. ya. Oh. Para hadirin yang terhormat, inilah kita panggilkan apa namanya? Bang Andi Sueb. Bang Andi Sueb. Para hadirin terus sekali-sekalian. Bukan seterusnya. Iya, sekali-sekalian. Sekali-sekalian. Ya, ulang lagi ya. Para hadirin yang terhormat, sekali-sekalian kita panggilkan siapa namanya? Jojon. Oi. Aja. Emang enak kalau tadi gue digituin. Euy. Oi, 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 Oi. Tuh bisa baca kan? Bang, Ah. kayaknya luntur, Bang. Luntur. Apaan luntur? Apaan? Biang, Baca dong. Biang krok. No. Biang krok. Fit and Andi. Fit Andri Jerem. Andi Jem. Apaan? Apaan tuh? Itu di etnikum apa nih? Etniom. Etnikom. Ah, straket. Sakit. Stek. Angel. Channel. Oh, gitu. Iya, berarti- biang korek, biang korek. Wah, biang korek enak aja lo. Biang kerok. Biang kerok. Fit. Tuh. Fit. Nah, Kalau bahasa Inggris kan fat ya. Nih kalau mau nyawer, Nyawer. Iya. BCA sini. Rekeningnya tuh. Rekening. Di BCA. BCA. Iya. BCA sana ya? Hah? Sana. BCA mana aja? Tuh, nomornya tuh. 502 50 39 651. Iya, atas nama Atas nama Adi Jojon. Buset. Doni Adi. Oh, Doni Aditya. Iya, bukan Doni Adi Jojo. Iya. Iya. Namanya baik. Iya. Iya, yang mau nyawer, nyawer. Nyawer lah, silakan. Nah, kita bawain lagu dulu. Ah, Bolehnya renyem. Bolehnya renyem. Iya. Asal jangan mindo. Nah, renyem, tahu nggak renyem? Betawi renyem tahu nggak? Renyem aja. Iya, kesel. Kesel. Oh, bolehnya renyem. Iya, renyem begitu. Ah, iya. Ya. Nah, iya. Kalau ada minta apa namanya? Apaan? Eh, Atensi, atensi. Attention. Oh, atensi. Attention. Wow. Iya kan? Minta attention langsung ke resepsionis. Ah, resepsionis. Iya. Emang ada? Itu perhatian-perhatian mobil yang ada tujuh sedang dipakai. Bukan resepsionis. Bukan. Bukan. Minta lagu sama ini aja. Oh, siap. Admin, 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 admin. Admin sebelah. Iya, Bang. Permintaannya apa, Bang? Hah? Permintaannya. Permintaannya bolehnya renyem. Bolehnya renyem. Iya. Kalau nggak punya gigi renyem aja. Oh, ngerenyem aja. Iya. Wah, lumayan juga kantong. Lumayan, Bang. Ada 5 ampau. Kok isinya jeruk mulu nih? Jeruk. Iya. Habis dari sebelah. Wah, ini nih. Kondangan saya. Oh, kalau kondangan nyelipin jeruk sebelah mari. Ya, biang kerok. Bolehnya renyem. Bolehnya nyopot sendiri. Orang yang demen. Kenapa sih punya pilih? Pokoknya. Amit-amit sebab lain. Amit Iya. keturunan. Oh, yang lagi bunting nonton. Iya, kalau ngelihat saya amit abang baik. Iya, ngelihat Adi Jojon. Amit ya Bang Baik. Mudah-mudahan anaknya kayak saya. Hah? Kayak lu? Lah iya. Ah, mau ngapain kayak Adi Jojon? Kenapa? Iya, kumis cuma separuh. Lah, kumis bukan sembarang kumis. Wih, dia mantu. Kumis sedikit bisa tertawa. Wih, Ya, kalau dikerok sakit. Pantun. Jojon bisa pantun. Bisa, Bang. Ya, gue biasanya kalau ngeliat bapak lu dulu nih, Ah. iya gue demen kalau dia lagi ngiping. Wah, Iya, dia lagi jaipongan. Ketuk tilu saya juga bisa, Coba Bang. bisa, coba cobain. Ke gendang ini. Tinggal ketuk, Bang. Hah? Ketuk. Ketuk tilu anak. Tinggal hitung 3 sama 3. Ya. Ketuk tilu. Nah. Nah, asik deh. Ya, sok. Coba, ah, sok. Asik. Emang ada yang begitu tuh? Kan dibilang, Bang, amit-amit cabang baik. Kalau lihat saya, kalau lihat gendang, coba, Bang. Lagi. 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 Lu jangan bunyi. Gua pengen tahu dia. Aja lu tukang gendang ya. Ah, iya. Dari dulu. Ngenakin lu. Iya. Blak tuh, blak tuh. Maaf, blak tuh. Ya, enggak ada. Coba lagi. Nah, mana? Mana? Selipin dulu tukang gendang. Ngampleh deh. Nggak ada. Tadi enak. Tadi enak. Iya, lu kagak kasih saweran. Ini enak. Dan begini. Coba yang enak. Ketukan lindung nih. Asik. Ngapain itu? Buset. Ngapain itu? Ketukan lindung. Ketukan lindung. Ya. 2022 ketukan jangan penyanyi aja. Gendang juga punya ketukan. Oh. Iya. Gendang punya ketukan lindung. Ketukan lindung. Nah, gua baru tahu. Ah, Abang. gua kagak bisa. Ah. Kasih. Ah. Ayo, Bang. Kagak bisa ngibing gua. Mahal. Kumis cukur ke saya. Kumis. Kumis lu pindahin dulu ke gua. Iya. Baru. Kumis kasih ke saya. Abang ke sini. Nah, betul baru tuh bisa. Rohnya akan nempel. Nah, kalau begitu Bang Adi Jojon kalau biang kerok main mau nggak ngikut? Main. Iya mau show. Kata orang-orang kalau abang biang kerok main, saya suruh main yang jauh. Hah? Yang jauh. Oh, lu main yang jauh? Iya. Jangan deket-deket biang kerok. Katanya. Hah? Kalau saya dipanggil di calling saya mau. Maksud gua mau calling, gua mau Oh. ajak. Bilang dari tadi. Jadi mau. Mau, Bang. Bayarannya pego mau nggak? Bego. Zaman sekarang 2022 Ah. bego. Iya. Ongkos sekolah aja kagak laku. Ah, yang lain gua bayar prego pada nanyain. Kapan lagi, Bang, biar kerok main, saya ngikut. Eh, maka pego lu kagak mau. Pego kan duit. Iya. Pokoknya gua bayar bayarannya gua layanin daripada personil ini. Oh. Iya. Boleh dah. Dia lain yang bintang tamu. Oh, binatang tamu. Iya. Nih, yang lainnya personil bayarannya 1,5 juta. Abang saya layanin, Bang. 150. Hah? Saya bintang tamu. Bintang tamu abang saya layanin. Nih 1,5 juta nih. Oh. Satu orang ini. Iya, abang saya layanin mah. Beda dah. Enak banget. Iya, 1,5 juta. Kalau abang ya 200 lah gitu. Abang mau disetrum, Bang? Hah? Hah? Disetrum? Iya. Kok gua disetrum? Yang lain 150, 1,5 juta. Iya. Saya dong 200. Hah? Mendingan abang disetrum. Ya kan abang cuma modalnya coretan kumis doang. Iya. Iya. Kalau yang lainnya mau ini main musik. Ah, megang apa nih? Wah, megang gitar, Gitar. megang keyboard, megang Oh. kendang capek, Bener. megang drum. Abang doang megang mic Nah. 2 juta. Nah, kalau gua sih iya, oh cuma modalnya kumis dicoret doang. Masa mau bayarannya mahal? Oh, gitu. Iya, kalau bayarannya mahal, anak gua besok gua kumisin aja tuh biar bayarannya mahal. Berarti kan gua nggak ada lagi yang pengganti. Hah? Nggak ada lagi pengganti. Nggak ada lagi. Ngurusin anak aja, Bang. Hah? Anak aja, Bang. Anak gua suruh gituin? Iya. Ah iya, tah. Lu kapan nyusul? Siapa? Kapan nyusul? Saya mah kemarin udah. Nyusul? Enggak, maksudnya nyusul. Udah. Nyusul bapak. Bapak saya masih hidup, Bang. Hah? Bapak saya masih hidup. Ah, Anaknya meninggal. Kebalik. Yang gua tahu, Ah, belum tahu deh. Jojon. Bapak saya masih hidup. Hah? Anaknya meninggal. Ah, ini anaknya kan Ya, dia nggak tahu. Jojon tuh siapa? Jojon. Ah, Bapak ente. siapa? Bapak. Ayah saya. Iya. Iya. Oh, Anaknya siapa? Adi Jojon. Iya, Oh. udah meninggal. Ah, yang bener lu. Meninggal. Ini sekarang gua lagi ngomong-ngomong Medi, Medi dong. Siapa? Ngomong Medi gua. ngomong. Bapaknya. Hah? Bapaknya. Bapaknya. Karena bapaknya semua udah meninggal, Heeh. ya kan? Iya. Anaknya menerusin. Jadi harum, Bang. Oh, jadi harum. Harum. Nama bapak. Nama bapak. Oh. Anaknya nggak harum. Anaknya nggak harum. Iya. Iya, makanya gua bilang kapan mau nyusul. Kapan menyusul? Ah, nggak ada lagi dong kalau nyusul ya. Kemarin saya ke makam udah nyusul. Hah? Ke makam. Oh, ngedoa. Ngedoain. Doain. Iya. Betul, doain bapak. Doain. Iya. Abang kapan, Bang? Kapan? Kapan? Kapan menghibur di sini? Hah? Kapan? Kapan ngapain? Kapannya? Kapan ngapain? Gimana? Hah? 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 Abang siapa sih? Ah, udah. Ah, sekedar intermezzo. Intermezzo. Jangan pakai mie. Hah? Oh, dia nggak pakai mie? Intermezzo. Meso. Jangan pakai mie. Mie. Ya kalau meso kan ini Jawa. Jawa. Iya, gua miso. Miso pakai lari so. Kita panggil. Kita panggil. Wah, Inong Ocep. Ini aja. Ah, nang ning nang ning nong, nang ning nang ning nang ning nong, nang ning nang ning nang ning nong, nang ning nang nang nong nang nong, nang ning nang ning nang ning nong, nang ning nang ning nang ning nong, nang ning nang ning nang ning nong, nang nong nang nong nang nong. Udah punya dia. Udah punya sendiri, tenang aja. Iya. Wah, lu mau nyanyi sama dia? Hah? Lu mau nyanyi sama dia? Eh, Iya. lagu apaan? Nah, lu bingung lah. Nyanyi apa, Bang? Hah? Apa? Timbal atau apa? Don. Ronde nggak apa? Wih, sayur ronde. Emang bagaimana sayur ronde? Ronde cuma sama ninjo sama itu doang. Oh, ah, Ninjo sama itu bumbu, Cek-cek. itu bumbunya bumbu 12, asal lu tahu. Bentar dulu. Abang mau nyanyi serlode. Saya nggak bisa masak, gimana judulnya? Nggak bisa masak. Ah, Lah kemarin gue kasih duit 2 juta suruh masak sayur lodeh. Lu ngapain? Lah, abang ngasihnya ke siapa? Sama lu. Ah, saya kagak nerima. Siapa yang nggak lima? Babe kali sama babe kali. Nah, Hah? makanya cari bini kayak bininya Adi Jojon. Oh, gitu. Oh iya, pinter nyari duit. Saya mah enggak. Bini lu. Oh, iya. Bini lu pintar nyari duit kan? Pintar nyari duit. Iya, di mana lu nyelipin duit ketemu aja dicari ya. Iya bener. Iya bener. Kok? Kan pulang gak pergi kok. Wah, iya bener aja kok. Gak pergi kok, ntar pulang. Iya. Begitu bilang sama bininya pintar nyari duit, lu nyelipin duit di mana aja ketemu. Oh, dia bilang bener. Iya bener, iya bener. Kok? Ntar pulang takol. Iya bener. Cariin. Iya Jadi bener. bagaimana? Hah? Kan saya nggak bisa masak. Nggak bisa masak. Heeh. Ya udah terusin, Hah? terusin. Terusin Kalau apa? nggak bisa saya masak mah yang ada yang hangat-hangat aja. Yang hangat-hangat aja. Yang hangat apa yang hangat bang? Hangat-hangat lu. Kalau ngomong yang jelas bang, yang hangat tuh apaan? Lu deket kompor kek. Terus maksudnya gue disuruh berdiri di samping kompor. Katanya hangat-hangat ya. Ih. Udah lu mau nyanyi bener nih. Gue kasih kesempatan nyanyi sama Tyson gue. Iya bang, jangan sampai abang ngimpi, ntar abang pulang ngimpi repot nyanyi Nah. saya. Iya, yang ada ntar yang ada hitam-hitam manis dikatain merek. Digituin ntar. Kecil-kecil kunyit patahin merek. Iya. Kecil genit dikatain mare. Udah diganti emang lagunya. Nah kalau kecil pas tuh, saya kan kecil tuh ya kan. Nah, gimana jadinya? Ya boleh. Apaan boleh-boleh aja. Ya. Boleh. Boleh aja. Boleh aja. Iya. Enggak, apaan sih nih? Gue bingung nih, boleh aja. Bang, kopi 5 bang. Hah? Bentar, bentar, bingung. Nih dari tadi bang Haji begini mulu, dia lagi nyapu. Iya. Apa bagaimana sih? Ngepel tadi. Itu kode. Oh, disuruh pergi maksudnya gitu. Enggak, Bukan. kode minta saweran. Iya, saweran tuh udah sediain ya. Oh jadi di sini boleh ada yang nyawer? Boleh. Kalau mau nyawer kemana? Tuh. Itu ada tuh Tuh. biang kerok. Oke, yang mau nyawer itu boleh ke BCA ya. Iya, Di BCA. 5025039651. Betul. Atas nama Doni, Doni Aditya. Aditya. Atau kita di belakang ini. Itu dari tadi handphonenya Doni bunyi mulu, klik, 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 klik. Oh, banyak yang udah banyak nyawer. Au. Ada YouTube nih, like and subscribe nih jangan lupa. Oh, iya, ya Allah. Jangan lupa subscribe. Apa sih? Subscribe. Subscribe. Sueb. Sueb. Susah. Jangan lupa ya, Technical Stage Channel. SD Constraint Channel. Belum. Iya. Bener tuh. Like. Tadi kan lu baca stage. Oh, Iya. iya. Gua tahunya tambahin N, stagen. Stagen. Iya. Stagen mah bukan nih. Iya, tadi dia baca stage. Iya, sama berarti sama gue enak kalau siaran. Oh gitu. Iya. Oh enggak, soalnya kan sesuai tulisannya. Jadi Ah. kalau baca stage, stage bener. Iya. Kadang-kadang Mbak Beis begitu emang seling-seling. Gue tergantung tulisan kalau gue ya. Iya bener. Ya namanya ini usia lanjut. Namanya juga kita ya umur baru 27 tahun. Tuh, 27 tahun. Kalau yang begini umur 27 tahun, begini umur berapa ya? Kalau gue percaya 27 tahun, Nong. Iya, karena kumisnya baru jarang-jarang. Iya bener. Enggak, ayah baru sadar, Be. Ah. Babe kan kumis berakar ya. Iya. Kok tuh nggak ada akar, nggak ada menjuntai gitu, nggak ada yang jatuh, gimana ceritanya? Ya belum ketinggalan Be. Dia mah Nong kalau manggung modalnya cuma itu doang, Nong. Apa tuh inian alis? Oh, ini ya, sepat alis. Sepat alis. Ah. Iya. Sama celana dirobek. Sama celana. Diuntungin. Ini Bang Adi, mohon maaf sebelumnya. Iya. Ini beli di mana celananya? Saya beli di mama saya. Oh, jadi lungsuran. Lungsuran. Oh, ini begitu. celana bukan celana Sembarang celana. Sembarang celana. Iya. Tapi celana ini boleh warisan. Oh. Kalau celana ini dipakai sama orang, nanti banjir. Dia kalau nggak pakai celana ini nggak laku, Nong. Oh, begitu, Be? Kagak laku. Kalau aku siapa mau ini? Coba lu jalan ke kampung, kalau kagak begini, dia kagak di panggung, Kenapa? dia disambitin bocah. Iya bener. Lu gila, lu gila, lu gila. Ada tetangga gua ada, apa tuh? Tuh, namanya Joko. Joko. Iya, gitu. Oh iya. Oh, begitu itu main seruput kopi orang aja udah. Iya bener. Iya. Ya udah. Udah siap? Nyanyi. Siap. Siap ya? Apa serode? Serode. Yang lu apa lagi? Matanya hitam-hitam, Aja. kakinya kecil-kecil kunyit. Ya inget-inget dulu, ya inget-inget dulu. Serode dulu. Serode dulu. Ya kan kalau punya banyak kan gua aja. Boleh. Iya banyak bayar listrik. Udah. Tinggi banget. Apa? Apa? Iya. Serem ya, serem. Anaknya. Serem ya, serem. Ketek. Oh iya. Po, jangan takut Po sama Kenapa? saya. Saya nggak bisa ngegonggong. Oh gitu. Iya. Bisanya? Saya ngik-ngik. Yang takut lagi nong. Udah peluh. Itu apa ya? Hah? Jinak, udah jinak. Ya, betul. Oh iya. Lu. Enggak, soalnya kan ini anak-anak jadi nggak ngerti bahasanya. Itu preman. Oh gitu. Bunyi. Ya. Udah siap? Oke, baiklah. Bang, ada yang digade dia tuh. Kemarin gua kasih duit kemana? Hilang. Pakai rumah. Aye, sausé. Abang begawe kecil. Nggak tahu kemana lagi. Masih nggak sih, Bang? Ya begitulah. Oh, Apa ya? kalau begitu mah jangan dipikirin Po. Kalau tidak boleh. Campur santan kelapa. Makanan habis kurang. Habis buat makan entar sore. Sayur goreng, goreng campur pete. Ayo, mau gade mulu. Ya namanya juga penting. Bukannya aye sausé, buat abang pegawai sebulan, habis satu ayam. Habis sebulan, habis satu ayam. Gara-gara satu bulan makan pede, gua yang ada rumah digadein. Ya habisnya, abang makanannya kebangetan banyak. Nah, Bang Adi Jojon, jangan lupa ya, yang mau ngasih donasi sama kita, ya.